dengan suku gudang yang dari bini atau dulu kita menjama lawan Malaysia. Jadi sosok iman kita taluna kita nama-nama itu yang pada buat bulan berikan guru beri sosok iman itu gol. Kita nama melihat di mulut pasang sarwanani bicara hari ini masalah kita urut anak tuh parometa berjoy di mana kalau pasu-pasu berbagai sosok iman nanti hampir saya kenal roh bulan-bulanan bulan mina potong satu bulan dan kedua akar aja nani cuci lupa masa sono terurut menita di bekas nani dengan anak berani nani kasih kita lawan satu berada di bulan tara di Malamo lima majalah ada dua mana ada nomor pulau atau masuk musuh yang aku serius ala ni raja tadi dia ulah-ulah kami raja di Malamo mana coba tak raja nani cuci lupa masa sono Musturana kerja dan tidak urut kita di mana lahu pasal kota kaulota di waktu sederio di mana kita akan marah-marah ini siapa yang memahami orang serta tidak sempurna mulia tema di Tuhan dungu tema di hamu parhalaru di kurian amin yang makubasi ulon tadi bahasa sederio ima di nama jala pemasuk-masuk pada masa repion corona ni rapat nami siapa motongan yang hurian di Tuhan ini markiti hamu parhalaru di kurian angiat ma masuk-masuk sederio tapi patinangi nasida tapi pasaripio na badia nasida sisiruo di tengah-tengah kita nama tolong meroga lo songonima nang di kita saluh na paparna puta raja na yabatun lumo mema paparna puta terpinur la songonima nang di hamu raja di hulu-hulunan nami saluh na do amataraja do inata saribada mulai ate mani kita saluh na mangina dinarap kita menguruhon burukta do helata di tengah huriata dusi pulsiano rahmat kita bagas ni amak burukta raja Nenggolan laho macaro adat do pasah adat obat di namasa diarata alak batak sonima bubanami siang pamuruot mana bulan-bulan yang amak burunami daripada tipion berdua tabi do tolong molata pada kita arong sobek na yang situkunon namin itu aku suhu
di guarmu ala holong di rohani. Ibang Jahuba amang patingan basa dan itandahami di bagasan kuarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sadarion ale Tuhan rodo kami tutulung manjalo asih doon polong di roham ulang nami sadarion di anak kaummu ale Tuhan ison sa lubut ng doon keluarga
na di bagasan las ni roha na sida ali Tuhan majalo pasu-pasu pardonga saribeo di bagas corong atong di bagasan guarno na badiay mato napahoton roha di nasida Tuhan magkaprosyo na ulawang kabatakon nami ditikyon oleh Tuhan ulawang dalian na tolu di pasatami sa luhut na tutangamu oleh Tuhan pasu-pasu maulan namyon di bagasan las ni roha hadameon dot habisukon na siyakoy lehon di hami sa luhut na dison oleh Tuhan roha si pardami asa boy mardalan denggan sudi ulawnon nang cuaca nang seluhut aka instrumen ni parpesta onon oleh Tuhan tutangamu ma di pasatami oleh Tuhan asi maroham Om matangiyang dot eling-eling nami di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiyang kanto. Amin. Sana di bagasan saudara asa magulang na nadinggan magulang na tuwag kadamang na ng mga biyak mahami asa dia gabi liang oras kadamang na nahopak songonima songon siang ami paragado manang kuria nama dapat kamu juga sa leron silok putih mana dia mu aman ame paragado di huria dot huria amang paragado di nami marite hite di bagasan las di rohanami di bagasan las di rohatta di bagasan tikion imana marite hite nama jaro pasok-pasok pardong saripir di anak nami do paromen nami sebagai jari kuata marite na basona jalanunga di buka muna ata di Tuhan tadi baga satikyon marite ite dohot tangiang inamamuhay ulon nami kami hasubuton marganeng bulan asima rohani tua sa di sampai Tuhan tama di hamuna akabisu do habis tarang ang dia 7 bulan yarion asal tuipas na hamuna tinalaho pasahaton balikan naudin kamot tilas ni rohanami ala nong dibuka hamuna marite tangiang ami nang ido todo bamuna asa rohami nalah mendapat kamuna di bawah satikyon mahidelas ni rohanami asa kapok kamuna para lagi di huria lakdon huria ulima rohamuna para lagi rohanami nang borak mahami hasuhuto marganeng bulan madapot to para lagi di huria gegabay kesot tajong lerong sa huria pamajo musik tahu bantu
kamu aman namin para lalo ni Huria. Rapdohot Huria Saluna. Amang para lalo ni Huria namin kusong onipin. Dalan namin pasangapag ka muna para lalo ni Huria. Dang nahuli namin manang nagos namin. Tungguan tiupin na buhay terpasahat kami di bagas sa tikyon. So manilok ni nadutua malahonon. Tinit na ninoba ma ay gulang bersapuna. Molo beso ni parlado ni hura nami na buhay terpasahat kami pasangapag ka muna para lalo ni Huria. Rapdohot Huria. Setuhan tama tetong napasahat pasupasuna. Sa hutan siya klaro yung karasahan nilang leyang. Oras mahami para laro na magdalo. Maglipagkan ka na liha mo na mga leyang. Oras na oras na tawa mo natin na biyo sa tato mo. Lat marohan ni Adutong natin. Kuti mahami. Kami awal sipun siya ko nila. Dibandingkan ako sa sityo ibarang ang mga panataman. Pagdamang masing tiyo-tiyo, lahat sa mga tuwasahatan. Barhite di bagas sa senador na Firwata. Ima dinanao Madjalo. Pasok-pasok pardong sa repair di anak do parometa. Alani. Asa tabuhay ulaw na may buhay Huria. Asa tauluti ulang tadi bagas sa tikyon. Mangalian may sa lian. Rapat mangalian may takang baru na baru. Kami may nagtikya kaya ang baru. Kaya ang baru namin. Asa tabuhay ulang marhite-hite. Ima dinamat jalo pasok-pasok pardong sa repair di anak do parometa. Alani emang pada kami. Di bagas sa tikyon dong kami sa hutang tuban ng bulan. Rapdohot burung bere di beber. Didok dua mandok kong bama mudang somba situlu sade. Ibag kamu pangidol namin ang suhuton. Ope. Ay dia kami ang suhuton to parang napunta to ganeng gulo do sirigan. Rapdohon dong sa muda. Nahurap kami ng ripaddohon asit tatibur. Bama budang sompa to mataraza para naliat na lulu. Matapad di bagas sa tikyon. Ala naman mula do gabi marmula horas di bagas sa tikyon di ari na uli ari na rin kanong adang ma godang mula uli. Matapad dia dan nang kamu na godang mula uli. Asalnya gabi dia horas. Margite di bagasan udah sedarion. So nganidok ni nadudua madaw. Binua tanang liat minat bingkap paso. Kami asuguton na mga liat asa di bata sa mga mga bama godang liat ini. Kami pinatikya mang puro tuwa muna. Kami dinita pa para napunta to ng gulaw na sirigan. Rapdohot dong sa muda, purba na siguro. Di bagasan las diroha di bagasan tikyon. Ima di anak ta do parmenta. Na Madjalo, pasok-pasok at lokos sa repiyon, sa bagas jore tuwata, maritin na pasona. Di dos dirohata.
di bagasan Tanjung Lenongon diak daulaw las niroha nalamas sirupan dosuruhan taka mengudahkan gabi majalah horas opeang dia amin yang roh sadonga tubum ka amang udam berdatua di bagasan sadarion las nirohatta amang pada nami di bagasan tikyo las nirohanami kami asuhuto pagparana punta to banang gula dan serigan ima di naman jalo pasok-pasok pag masaripi di anak namin do parmen namin di na masirubak kami nang marmeme anak pun namin do parmen namin bam na jolo butik na pasok ang dia isong kami kadang atubum marhite las nirohatta marhite las nirohanami hami kadang atubum maulah betul songoni dalam nami na mangurupi hamuna di bagasan las nirohatta na jalo pasok-pasok pada masaripion di anak kota do permeta songoni do mina do dua madahono titik na dinova ma ay gulang pasabuna mau lebih tak semua ini nabi cak kami dengan tubuh muna na mga rupiah muna Tuhan tama tertong na pasuna kami siap kamu marah-marahin kalau nuna marasi ulu-ulu pertama kalau nak saat mengacu kami pergi dengan muna burung bere-bere siang sibor dohon buka usaha kami naik dengan buhanita terus malah siap kami parkir dengan hula-hula nanyo burung bere-bere
sian opat markau, si Regar, si Boro, dohok marga purba, dohok Nenggola. Dihamu para suh nami. Tatas songon nami dari punahani, pargelengong monon. Gabi yang berbalik. Buhabenom. Apalagi 4 tahun nasasono, kebuhabenom nasi muna me napargelengong kanonahan nanong kahudah-hudah pedang ma musnawan.
sopan ako ihubasa kami Tuhan hulu-hulu namin sa Tuhan tamang namang gohi paso-pasona. Sino ko mahami. Balik doha ta muna, tirik do ng pagkailang muna. Ulalahami amang boro. Di bagasan las nirohat ta di bagasan sa daryo. So kung idok, ida-ida din kani at kanasarokay. Mula humirin kami, maghula-hula muna. Humirin kami hamunak kamang boro namin na boro namin. Sada doha muna. Diyak ka na manghulahon kami, hula-hula muna. Ang giyak na, marhiti sa dadiroha muna tuwarin na mangihot tatong say tapak na tadong na permitay maguguna diyak ka na manghulahon namin kami hula-hula muna. O ang baro na, ang baro marhiti las diroha muna. Diba sa hatamudo na mga rupihami, marupagihami, hami hula-hula muna. Sada lang nitap tayo duhat tamadiha muna, gawin na niyo na nitang muna, sino rapapanganang muna, ipasipas ng kadulong mga tuwari na. Ari nang namarhanto mga dulot na marobiyan. Oras mahami, hula-hula muna naman dalo, na binasahap muna na mga rupihami hasuguton, di ba sa tikyon. Sa tuhat tama at tong nabasahap pasuna. Matutup. Di Marseille si Dio di pangururan ng kapanatapan. Bandamang mas Dio las padong matuwa sa hapon. Ituhan ta mga malate man ang limita sa doon na diha mo hula-hula namin. Rajay si Malango, siya Batama. Tulang namin si Aturi, si Matubang Doon, si Ringo-Ringo, si Bituama. Tulang na robot, Kultog, Raja Sonang. Wana tulang si Regar, wana niyar si Regar. Nang hula-hula na maramarangki, si Aturi, si Matubang, si Hodang, manang si Raja Luan, Raja Nami. Sa udurang mahamo Raja Nami, di baga sa tikyon, di pangkoran namin. Masara marajay, hula-hula. Maju ina, maju. Pinong nagdaro pasapasa padung sa region ibigay namin lukot buhay namin. Doon kalugarin kami sa mga nalang kulibog kaumuni-uni ang sa mga sipala sa ruwa namin. Maghintay siya niya, nalang kulibuan kami. Boras pirinod di asa hujan to kay mayo. Boras nabilon na nyo naman buruway o buruway. Gabi ito lang, basta kabuhan ng ginagawa na. Awan parmosin namin. Asa hulit to kayo mayo boras pirin na ibnon niya kay natasori parod. Baik kau ma musik tau pasti.
atau dimuna di hamuna nami saya lucu mana angka pamawang modal Maksudku, masuk ke mengatakan na di bagas sa tikyon. Nung daruli kami, boras pir na pinasaha muna to kami galing muna marganing gulan. So kung nito niladuto, doon na nasa pir mapakibol mapasarongan. Pir matali namin kami galing muna marganing gulan. Iduluduma nang digulo namin na mga liyan. Opera dyan namin di bagas sa tikyon, mga luja muna. Kami galing muna di bagas sa tikyon. Marhide, las nirohan namin, las nirohatta. Di na madjaro pa sa patungong saripeo di anak ng parumen namin. Kami galing mo maraming bulan. Di loob na doon na sudah purong ng sasakot dari padia. Dan sudah ada doon ng pesipatukawan namin na susadia. Amang raja namin, ng Roma kami, madapatok ka muna hula-hula namin sa loob na asa uliruhan mo na madjakot di haro namin. Sa walipe, narohami masok batu adupa muna raja nami. Dang nauli nami manang natus nami. Tungidobe naboy tasapaw kami di bagas sa tikyon. So nidok ni nadodua madoon raja nami. Tidi na dinoma ma ay gudang pasamuna. Molok pe sa wali naboy tasapaw kami raja nami. Tuhan tama tetong napasahat pasupasuna. asal tangan siapa yang para sarang nilang liya boros malihan ni rombongan hula-hula muna nama calon saya marlipagkan dan madihan muna amang boro nami nama aliya Madabura namin. buhamang boro ope si tujuh hasan nami nama pangidon nami Maula tera namin. Dibotohan muna ro na dibaga sa rohan namin. Dibaga sa tikyo raja namin. Di anak kadong parmen namin, di namat jaro pasok-pasok kadong saripio. Sebagas dor na tuwat ka masih na persona. Kami galing muna. Dibaga sa tikyo marganing gulan. Masyol do kami. Nemiyo muna dibaga sa tikyo. Ope asal nemiyo po kami. Mahidilas kiruhat ka dibaga sa tikyo. Iyon. diha muna amang boro nami Lader sa namin. naruha sekangi pangidon muna alay pangiduhan itong tuhan muna helangannya madoho boro nami Tudo musik nami asa dibuat taruh lihat poli pinggan pasu kami donang hula-hula udah di hula-hula yang pangalian amat tadi taruh anggona masuk-masuk atau baik magundang ngahupas
di overtensi, kayak gitu tuh. Iya dong. Anak pengen bahu dong, ini baru dikasih. Gimana kalau kamu gitu? Asal mau gitu. Terhilang, pasti dia padaku. Terhilang, rambut pasti dia balik. Dosi bisa sekelaki, doki aleiko, iko. Dan nama orang yang malah tertuduh hati. Hai panggilan torpi dari dupi. Dua orang kita marilis dalam iho. Lalu kami dan jemno udah mana itu. Habila berdoa. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Menjujui hoa samuri Isido di nama orang Berusaha muda. Orang berusaha